Goodemorjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Spricha 18, Varsch 9. Wäa to ful es toom oabeiden, es de Brooda to däm, dee en de Grunt brinjt. Ekj docht mie doaräwa no äwa de Jeschicht, wua wie em Nieen Testament finjen, wua Jesus de 5000 jespeist haud. Un ekj docht, jo, woo väl Kjarw äwableef wieren doa. Un wua ekj äwa denkjen deed, es, wuarom wia Jesus soo besorcht äwa, daut doa nuscht sull wajchjeschmäten von daut, waut äwabliewen deed. Hee wudd je lota bloos haben kunt mea moaken von daut Broot un de Fesch. Soo, de Froag es, wuarom wia hee soo besorcht äwa waut äwabliewen deed? Wie wonen en een Launt, wua väl Äten woat wajchjeschmäten. Wan wie mol wudden beobachten, aul daut Äten, waut en Restaurant woat wajchjeschmäten, opp een Dach, waut äwajebläwen es, daut wudd ons eefach soo wundren. Un ekj weet goot, daut wie doa weinich met doonen kjennen, ooda veleicht uk nuscht, daut daut jeit väatobieejen. Oba dan es mie de Froag, woo doo wie daut tus, bie ons Hus? Woo ha wie daut met onse Kjinja? Ooda met ons selfst soogoa? Woo väl Äten schmiet wie wajch, waut wie goot kjennen oppäten? Soo, ekj denkj, de mieeschte von ons, wie haben daut soo goot, daut wie daut fa selfstvestentlich nämen doonen, daut wie jleewen, daut wie woaren daut emma goot haben. Oba wan wie werkjlich äwa nodenkjen doonen, opp väle Städen en de Welt es Hungasnoot un väle Kjinja wudden jieren, jieren von daut Äten äten, waut wie bloos wajchschmieten doonen un jleewen, daut es nich to brucken. Wan wie daut uk fa wichtich seenen doonen, daut wie materialische Dinja nich onrecht vebrucken doonen, jleew ekj je dolla, daut Jesus doa eene jeistelje Lektion well lieren. Hee lieed de Menschen, daut hee daut Broot vom Läwen wia. Kaust du die väastalen, woo väl Menschen daut Broot vom Läwen wajchschmieten doonen ooda aun Sied schuwen doonen un daut nich aunnämen doonen? Daut passieet leida too väl, daut väle Menschen jleewen, daut see woaren onen Jesus de Läwen läwen komen. Oba wie weeten, daut de Loon von de Sind es de Doot, soo aus Reema 6, Varsch 23 daut sajen deit. Soo, wan wie mol äwa nodenkjen, waut werkjlich daut Broot vom Läwen jemeent es, waut Jesus es. Hee es dee, waut ons von de Sind, vom Doot raden deed. Hee kjeeft ons frie, hee moakt ons frie. De Froag es, woo go wie doamet om un woo wellens sent wie, toom dit Broot des Läwens met aundre Menschen metdeelen? Gottes Säajen un hab wada eenen scheenen Dach.